daroma li Lowalangi. Tehalö moroi ba zura Yeremia 23 ayati 5. Imane daroma li, "Hiza irugi bawa dania, iŵa'ö Yehowa, ba ufatumbu'ö mado satulö khö Dawido, si möi razo ba si no atuatua, wolau hadia ia ba samatörö lala, awö huku satulö ba danö." Yesaya 7 ayat 14. Andrö So'aya zame'e tandra khömi. Hiza, manabina dania nono alawe andrö, ba i'adonogö nono matua, ba ibe'e töinia Imanueli, awöda Lowalangi. Yesaya 9 ayat 5. Tumbu dania khönia nono, tebe'e khöda nono matua, tebe'e töinia zahölihöli dödö ba sangolalö tödö, ba Lowalangi sabölö, ba Ama si lö aetu ba salaŵa fa'atulö. Nitohugö. Tetohugö, Luka faza 2 ayat 1 irugi zi 7, imane ba da'ö. Ba me luo da'ö ba ibe'e goroisa Kaisaro Augusto, latanö ba zura fefu döi niha ba danö. Fananö töi andrö, ba si föföna me luo kumando ba Ziria Kirenio andrö. Ba möi niha fefu ba wamatanö'ö töira ba zura, isaŵa banua zatua khöra samösana. Ba möi göi si yaŵa Yosefo andrö moroi ba Galilea, moroi ba mbanua Nazareta. Isaŵa Yudia, banua Dawido andrö, sotöi Betilehema, me ma'uwu Dawido ia. Ba wamatanö'ö ba zura töira awö Maria fo'omonia si no manabina. Ba tobali, me so ira ba da'ö, ba irugi bawania wo'ono ba adono ia. Ono sia'a omo matua, ilölö ba ifagaya ba luha, me lö nahara ba nomo ba zi börö sikoli. Ha irugi da'ö. Tetohugö Luka faza 2 ayat 8 irugi zi 14, imane ba da'ö. Ba so gubalo ba danöra andrö si mörö ba danö manaro biribirira ba zi bongi. Ba i'ondrasi ira mala'ika andrö, "Möi, böi mi'ata'ufi, hiza sa uturiagö khömi wa'omuso dödö sabölöbölö. Si irugi nahia fefu dania. Me no tumbu khömi zangorifi andrö, böi mi'ata'ufi. Hiza sa uturiagö khömi wa'omuso dödö sabölöbölö si irugi nahia fefu dania. Me no tumbu khömi zangorifi andrö,